Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kɛ naath tin kɔn tin ba ruac ni liŋ kä Nuer Online TV channel kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱o̱r jɛn ɣöö tëëkɛ lɛr mi go̱o̱r nɔ dee kɔn nyuak kɛɛl. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ ruac mi banɛ jɛ liŋ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel dɔ̱ŋ jɛn cäŋ a nhiam kä ji̱. Dee ji̱ jiök nɔ ji̱n, nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn. Kiɛ nɛy tin kɔn tin kuec kɛ Nuer Online TV channel. Ɛn lɛr ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ nhiam. Banɛ ruac kɛ kui̱ ti man Peace Initiative ɛn ca lat rɛy wec kä South Sudan. Kɛ cäŋ a dan ba jɛ tuɔk jɛ tëëkɛ buɔ̱n ti ca lat rɛw ba mat thi̱n ɛn rɛy mal kä nɔmɔ. Ti man Peace Initiative rɛy wec kä South Sudan ca lat ɛ guɔ, kumɛ ma kumɛ la min, te mal te pinydɛ ti man Peace Initiative tëëkɛ ruac mi ci kɛn lat gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɛ wä nɛnɛ ca dee ni diaal, ca kɛ go̱n wä ba kɛ mat gua̱a̱th kɛɛl, kɛ jɛn mal ɛmɔ. Kɛn dee ni diaal kɛ dee ni kɔn in te dɔɔr. Ɛnɔ. Ɛn mal ɛmɔ ca go̱n wä ba dee ni diaal in kɔn tin te go̱o̱li ba kɛ mat gua̱a̱th kɛɛl, mɔ mal ɛmɔ wee te thi̱n. Wanɛ mɛ kɛl mi ba lat rɛy ruac ɛn dan ɛn ba lat kɛ jɛn, ti man Peace Initiative lat kɛ rɛy wec kä Nairobi piny William Ruto. Gua̱a̱th ɛmɛ ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ba dee ni ba kɛ mat kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan, kɛ kui̱ buɔ̱n tin kɔn ca gak raar. Ca lat ɛ wä nɛnɛ ɛ wä bɛ thil gua̱n tɛɛr mi te raar. Go̱rkɛ jɛn ɣöö South Sudan bɛ yi̱k tekɛ mal kiɛ thil mi jiääk bi tuɔɔk thi̱n. Ɛn mal ca lat ɛ wä nɛnɛ, ca lat ɛ wä ba jɛ tuɔɔk, kɛ cäŋ kä 6 kä pay 1 ruɔ̱n 2025 ɛn walɛ, cäŋ kä 4 kä pay 1 ci duɔth ni ni̱n 2 kärɔ̱diɛn ba mal ɛmɔ ba jɛ tuk, ala ti man Peace Initiative ɛn walɛ rɛy wec kä Nairobi. Gua̱a̱th ɛmɛ tëë mi ca kulɛ lat, ci kumɛ Kenya jɛ lat ɛn ɣöö kumɛ South Sudan dee kɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn daan ɛn dee mal dee jɛ nuŋ kä jɛ dee kɛn ɛ go̱r. Ɛnɔ. Kɛn ɛ diaal ɛn kɔn tin ca tin te raar la ni tin kɔn tin kiɛ buɔ̱n kɔn ca gak raar wa kɛn diaal dee kɛ cop rɛy mal kä nɔmɔ kɛ cäŋ ɛ 6, kä jɛn pay 4 ruɔ̱n 2025 mɔ ci kumɛ, mɛn ti mal pinydɛ kä Nairobi kiɛ mal South Sudan dan lat kɛ rɛy wi̱c ɛn gua̱a̱th mi ni, la ti man Peace Initiative ci kɛn South Sudan jiök ɛn ɣöö kɛn buɔ̱n diaal, tin kɔn tin jɔ̱ɔ̱r dee kɛn cop kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ. Kɛn buɔ̱n diaal kɔn tin ca gak raar ni wal kiɛ tëë kɔn tëë ci te thi̱n kɛ ruɔ̱n 2008 kä peace ëëdan ca lat rɛy wec kä Khartoum ca lat ɣöö kɛn buɔ̱n diaal tɔ̱ tëë ci te thi̱n ɛmɛn tin te thi̱n ɛn tämɛ ca lat ɣöö kɛn diaal bikɛ yi̱k jɔɔc kɛ cäŋ ɛ 6, kä pay 4 ruɔ̱n 2025 ɛmɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ nɛy ti ca cɔl ɛ rɛy mal kɛn ɛmɔ. Ca Gatwec Dual, General Gatwec Dual, kä Kitgwang faction, General Gatwec Dual ca jɛ cɔl ɛ rɛy mal kɛn ɛmɔ, mi nyoth ɛ gua̱a̱n ɣöö bɛ yi̱k te thi̱n, ɛ rɛy mal kɛn ɛmɔ. Ca National Salvation Front bä ca kɛ cɔl. Gua̱a̱th ɛmɛ bä ca ram kɛl, ala young comedian, mɛn cual kɛ, cirɛ mi, freedom fighter, kä mɛn ŋäc kɔn, jɛn ɛ comedian wal, cɛ rɔɔdɛ kulɛ jakä, cɛ tekɛ kɛ movement mi cɛ go̱r ni ɣöö bɛ yath piny. Ca la do̱o̱ nɛnɛ, kɛn buɔ̱n da̱ŋ diaal ca la tɔ̱, wäni kä jɛn comedian ɛmɔ, ala freedom fighter, kiɛ people freedom fighter, young comedian, mɛn te dɔɔr, dhol Equatoria kɛ diec dan tekɛ jɛ. Ca la do̱o̱ kɛn diaal tekɛ jɛ ca cɔl rɛy mal kɛn ɛmɔni, ci kumɛ, mɛn la kumɛ duŋ Kenya mɛn te ti man Peace Initiative rɛydɛ ci kɛn diaal tɔ̱ ci kɛn invite kɛ ɣöö bikɛ cop. Ca General Gatwec Dual ca go̱r ɛn ɣöö bɛ te thi̱n, kɛ ɣöö kɛn mal te kɔn ilat kɛ cɛ te thi̱n ca go̱r ɛn tämɛ bɛ yi̱k a ram kɛl rɛy mal tɔ̱tɔ̱ ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn inɔnɔ. Ɛ lɛr rɔ̱diɛn ba liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kui̱ cholera kiɛ juey in cual kɛ cholera mɛn jɛ kɛ mass pi̱ni ti jɛk. Tëëkɛ update mi ca nööŋ ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat inɛnɛ ci nɛy ti cuɔp kɛ 257, cikɛ li̱w rɛy nɛɛni ti cuɔp kɛ 15,127, ti ca kɛp ɛ cholera. Cholera juey mi jɛ kɛ sanitation kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan ciek nakä jɛ mi thilɛ sanitation kiɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱p puɔlä pua̱ny rɛy nath ɛn ɛmɔ ca lat ɣöö juey mi la na kɛpɛ. Ɛn tämɛ ca lat ɣöö nɛy ti 257, ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth ni rɛy nɛn ti cuɔp kɛ 15,127 rɛy wec kä South Sudan. Ca wä guäth ɛn kɔn tin ci juey mɔ cɛ ka̱p thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛ Ruweng Administrative Area. Ɛnɔ, ca ruac mɔ ca lat ɣöö kɛ county ni ti cuɔp kɛ 3, rɛy state ni da̱ŋ bärɔw kä South Sudan. Ca lat ɣöö ci juey ɛmɔ mi cɔal kɛ cholera cɛ ka̱p thi̱n. Ɛn juey ɛmɔ cholera tuɔɔkɛ kɛ October kiɛ pay 10 ruɔ̱n 2024 rɛy wec kä South Sudan, kä cu tok kɛ mi kɛp ni ti cop kɛ 150. Kä cu nɛy ti cop kɛ 200 cukɛ li̱w kɛ jɛn pay ɛmɔ ben kä jɛn gua̱a̱th ɛ tämɛ mi ci pek na thiɛw ni 237 ni. Ɛnɔ. Ca South Sudan ca jɛ luäk ɛn tämɛ kɛ wäl in cual kɛ cholera, kiɛ wäl kɔn ɛ la cholera vaccine wal kɔn tin kuan al tuɔm kɛ wa ca kɛ ŋun ca wal ti cop kɛ 1.1 million kiɛ million 1, mi tui̱diɛn kɛ kɛl kiɛ 1.1 million dose kiɛ wal in kɔn ɛ math kɛ tin ba cholera ba thuk kɛ kɛ, wa ca kɛ ka̱m kiɛ ca kɛ luäk kumɛ South Sudan ɛn tämɛ, ɛ wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn. Nɛmɛ ɛ mi ca lat ɛn tämɛ ɛn ɣöö ci tuɔɔk rɛy wec ɛn gua̱a̱th ɛmi. Mɛn diɛn ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, tëë kɛ ruac mi ca lat Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, ɛ nɛy tin kɔn in te ka Biey community. Tëë kɛ result ca lat gua̱a̱th ɛ dan kɛ ruɔ̱n 2013 kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan dee a Biey, la ni di cual kɛ Dinka Ngok. Kɛn ni gua̱a̱th ɛ dan lo̱k kɛn ɔ dee kɛ ben kä kumɛ South Sudan, ci kɛn duɔth kɛ kumɛ Sudan. Ɛn tämɛ ci kɛn go̱r nɔ bikɛ nyɔk luny jɔk, lo̱ bi kɛn a part duŋ South Sudan kiɛ bä rɔ̱diɛn mat kä South Sudan. Ca ta̱yɛ dan cikɛ referendum ci kɛn lat kɛ jɛ kɛ ruɔ̱n 2013 ca lat ɔ tämɛ, ci kɛn nɔmɔ ci kɛn go̱r nɔ, ba ruac ɛmɔ ba yɛ nyɔk kɛ mi nyuɔr kɛ jɛ. Ko dee kɛn ben a la ji̱ South Sudan, kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ko ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö kumɛ Sudan i̱ dan tekɛ thi̱n, cɛ tekɛ rik kiɛ cɛ tekɛ ko̱r ti tuɔɔk thi̱n. Ci kɛ lat ɣöö tämɛ bikɛ nyɔk ɛ luny jɔk kä kumɛ South Sudan. Ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱th i̱ dan cɛ tekɛ ko̱r ŋuan i̱ rot in la̱r ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱p i̱ dan ca go̱r kɛ jɛ nɔ dee ni diaal dee kɛn cuɔ̱ŋ a la kumɛ South Sudan. Duŋ nɔ cu kɛn ɛ lo̱k ɛn gua̱a̱th i̱ dan. Ɛn tämɛ ca lat ɣöö ci kɛn nyɔk mi ciöt kɛn, kä ɣöö bi kɛn ɛ nɛy tin kɔn tin bia ji̱ South Sudan ɛ lo̱ bi kɛn ɛ part of South Sudan, ɛ jɛ ruacɛ dan ca lat ɛn ɛmɔ. Banɛ lɛn i̱ ji̱ nyɔk kä lɛr mi dɔ̱diɛn kɛ ɣöö tëë lɛr kɔ̱kiɛn bi kɔn kä liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, ɛ jɛn gua̱a̱th dan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn bia tekɛ mal.